Sumabangon ng aldaw nga napektaran ti panagkalap dagiti taga Metro La Paz, Gapu iti Habagat. Sigon kariti residente, nakasalog da pelang iti baybay di Martes, ngem dagos lumutlang nga nagawid, gaput kinaduel iti taaw. At damit tinawid da nakalapan, kas kini Joel Domingo. Okay naman ang palaut kami kaninang madaling araw, kakalma pa. Pero pag uwi namin, mabagat na. Kasi baka itong bagyo huli para sa pamilya. Ganun, sir. So, inagahan niyo yung punta kanina? Oo, sir. So, kumusta doon malakas ang hangin? Malakas po, sir. Sa Habagat. Iti agdama, iti karempay laeng, iti pagkalapan, dagiti da duma. Nakakasmet na iti fish cages da, sibot pa ng rugi, iti panagtutodo. Sigon ti pag-asa, Habagat kinepekto ti duwa nga bagyo, iti Gapu na panagtutodo, iti Northern Luzon. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.